Gwn fod llawer ohonoch yn awyddus i glywed am yr hyn sy'n digwydd gyda'r adolygiad annibynnol o rôl estyn i gefnogi diwygio addysg. Fel y gwyddoch, croesewais yr adolygiad pan gyhoeddwyd yn mis Mehefin. Mae llawer i'w ystyried ar y dim o ddifri ynglŷn â gwneud hyn yn iawn. Mae hynny'n golygu cymryd ein hamser i ddadansoddi'r argymhellion cymhleth ac amrywiol. Rydym yn cydnabod bod newid mawr ar y gweill mewn addysg ar hyn o bryd. Ni all sicrhau bod cyflymdra newid yn iawn a gwneud yn siŵr mae'r newidiadau yma i'w rai cywir gael eu gwneud ar wahân i ddatblygiadau eraill. Rydym eisoes wedi ymrwymo i ymgynghori a'n rhanddeiliaid ac rydym yn gweithio'n agos â Llywodraeth Cymru. Byddwn yn rhoi gwybodaeth diweddaraf i chi am gynnydd a bydd gennym gynllun pontio ar waith erbyn dechrau blwyddyn nesaf. I gael y wybodaeth ddiweddaraf am ein hadolygiad a newyddion eraill, dilynwch ni ar gyfryngau cymdeithasol neu gyfrestrwch i gael rybyddion e-bost.